No nii, tere õhtust! Kell on saanud 7 ja aeg on teha selle õppeaasta esimene koolielu töövahendite seminar. Aga nii nagu on olnud suvi kiire, nii on olnud ka sügis kiire, nii et tegelikult uusi töövahendite juhendeid septembris väga palju koolielu ei saadetud. Ja seetõttu ma kraamisin välja siis oma vanad juhendid, et vaadata neid üle, ja mis eelmisel aastal jäidki võib-olla selle tõttu panemata kooliellu, et sinna tuli nii palju vahvaid ja toredaid juhendeid juurde. Aga natukene vaatame täna esitlust, aga rohkem ma siiski näitan asja praktiliselt, nii et teemadeks on meil siis tegelikult ainult kolm keskkonda ja programmi. Crossword Labs, millega saab teha ristsõnu. Siis Inkscape, mis on vektorgraafika tarkvara ja Tinkercad, mis on siis veebipõhine 3D modelleerimise keskkond. Ja kõik need juhendid leiate te töövahendite alt, et seal on need asjad kõik üleval, kui pärast tahate üle vaadata koolielu portaalis. Ja kõigepealt siis natukene siis ülevaatlikult ka, et millega on siis tegemist. Et Katrin Uurman siis saatis oma juhendi selleks, et teha ristsõnu. Et ristsõnade tegemine on väga populaarne ja neid kasutatakse palju ja ma ei teagi, kas milliseid ristsõnade tegemise keskkondi teie kasutate. Et kas see Crossword Labs on teile tuttav või ei ole, et võite kohe kirjutada ja anda siin veel ideid, et mida teie kasutate. Ja ma teen nüüd niimoodi, et näidata, kuidas see asi toimib, siis ma jagan teiega oma ekraani. Ja saan näidata. Nii, et lähen kõigepealt siis kooliellu. koolielu.ee, siin on need samad töövahendid. Ja Crossword Labs on siis siin ilusti olemas. Nii, et siin on siis kõigepealt väike siis selline kirjeldus, et mis asi ta on. Et selline veebi keskkond. Ja ma saan luua seal ristsõnu. Paraku on niimoodi, et kui ma sinna konto loon, siis see maksab nii, et, no, et selle tõttu Eesti õpetajad kasutavad neid ikkagi ju neid tasuta variante, aga saab ka siis teha ilma. Ja siin on siis ilus juhend ka, selline allalaetav dokument. Nii et kui ma siis võtan lahti selle keskkonna, te võite ise ka selle lahti võtta. Ma panen teile siia linki ka veel sellele keskkonnale. Aha, juba Mihkel paneb teile ka linke väga hea. Ja tegelikult on ta ju ääretult lihtne, eks ole, meeldib õpilastele väga ja meeldib õpetajatele väga. Ja noh, panen siis pealkirja. Nii, pealkirja on siis noh, näiteks ristsõna. Ja siis pean hakkama siis sisestama, et siin on siis sellisel viisil, et ma panen sõna. Et noh, teeme näiteks kuude kohta, et panen näiteks jaanuar ja siis panen tühiku ja kirjutan siis, et mida see siis tähendab, et sellel kuul algab uus aasta või siis näiteks mai kõige lühema nimega kuu. Nii, september, siis lähevad lapsed kooli ja sisestan siis endal nii palju kui tahan. Panen mõned endal ära, et ma saan näidata. Nii. Ja panen siis siia need ära. Ja nüüd selleks, et siis ma saaksin hiljem teda toimetada talle ligi, et kui mina nüüd seda kontot ei teinud, siis ma panen sellele salasõna, mida ma siis tahan, et noh, et mul jääb meelde, ma võin selle enda jaoks välja mõelda, ta võib mulle igal pool ühesugune või siis no näiteks ma praegu panen koolielu, sest te kõik näete, ma ei saa panna sellist salasõna, mida ma muidu kasutan. Ja klõpsan siis selle punase nupu peale, et genereeri. No, mul oli muidugi vähe sõnu, selle tõttu see ristsõna tuli natuke selline äbar, aga siin on siis näha, et milline ta välja näeb. Ma võin alati siis panna see regenereeri, no nüüd ju paneb palju ilusam välja. Et noh, et vaatan seda paigutust ka. Nii. Ja kui ma siis tahan uuesti toimetada, siis klõpsan edit, mind viiakse uuesti siia, ma saan siis midagi siin parandada, kui oli valesti, väga mugavalt.
nii , mul oli üks vaade , mis mulle meeldis . oi , kui palju võimalusi tegelikult paari sõnaga , no näiteks see . ja kui ma olen valmis saanud , klõpsan nupule save ja nüüd on niimoodi , et noh , et mul peaks siis olema selle aadressi , mis siin üleval on , aadressireal , ma peaks selle meelde endale jätma , et kui ma tahan siis tagasi pöörduda selle sõna või ristsõna juurde ja midagi muuta , et noh , et ma teen näiteks mingi Google Drive'i dokumendi , kus mul kõik ristsõnad on olemas . ja mida ma saan siis teha siin , noh , ma saan selle endal PDF-iks teha , siis laen lihtsalt alla , prindin välja , ongi olemas . või siis saan panna ta Wordi . noh , salvestan näiteks siin töölaua peale . teen lahti . voh , ja mul on olemas siin ilusti Wordis see ristsõna . et kuidas ta siis teeb , et ta on isegi , näete , tegelikult siin ma saaks seda Wordis ka täita . et tavaliselt noh , on ju need osad , et noh , et ta paneb nagu pildina , aga siin on ta isegi niimoodi , et ta on Wordis täidetav ja noh , siis ma saaks siit ära veel vahetada , et noh , et selle cross paremale ja down alla , et seda noh , ütleme , et teha eestikeelsemaks ikkagi . see nüüd Anne küsib , et kas see on tasuline , see on ainult sellisel juhul tasuline , kui ma teen endale konto . kui ma nüüd nii nagu ma praegu möllan , siis mul mingisugust kontot ei ole . ja siis on siin olemas ka , siis ma maksma ei peaks , siis on ka share nupp olemas ja ma saan siis erinevatesse nendesse panna ta kohe mingitesse keskkondadesse , et siin on Gmailile ja Pinterestile ja kõik muud . et näete , printimiseks saata meili peale , et erinevatesse keskkondadesse seda panna . nii et noh , et see on siis ka võimalik . ja nüüd tegelikult ka näete , ma saan täita teda online'is . et noh , et mai kõige lühem kuu , mis see neljapäev siis on , juuni , nii , september , nii , siit siis . ja mis , oih , ma nüüd panin valesti muidugi . detsember ja siia tuleb jaanuar . nii , ja noh , täidan ära , et ma saan ka siin seda niimoodi ilusti täita . nii , nüüd kui mina panen teile selle lingi , ma panen teile ka chati lingi . Hopsti , siis saate teie ka proovida , huvitav , kuidas siis on , et kuidas ta seda noh , et ta kindlasti teeb seda ainult kohalikus arvutis , et see , et teie peaksite samamoodi saama lahendada , aga teile ta peaks ilmuma siis tühjana ette . aga jah , et siin on kohe võimalik siis lahendada , ta nüüd ei ütle mulle küll seda , et kas mul on siis õige või on vale ja siin on siis olemas ka instruktsioonid , kuidas seda teha . ja siis on siin olemas ka siis see answer key ja selleks , et ma näeksin seda vastuse võtit , selleks ma pean panema siis salasõna , et minul oli see koolielu . hopsti , ja nüüd ma näen siis lahendatuna ka , et kui ma õpilastele annan ja nemad selle answer key peale klõpsavad , siis nendel ei , noh , nemad ligi ei saa , kui nad seda salasõna ei tea , et noh , selliseid keskkondi on veel , ahah , Taimi ütleb , et kui vajutad enterit , siis vale läheb punaseks . okei , ma lähen kuskile siia . vajutasin enterit , mul on vist kõik õige auto , aga kui ma jah , paneks midagi valesti . ahah , jaa , näete , punaseks tähed lähevad jah . tähed lähevad punaseks , aga huvitav , et mul on ka jaanuar , no muidugi on ta nüüd vale , nii et läheb terve see sõna punaseks . jah , näete , selline variant ka siis veel . nii et noh , ristsõnad on toredad ja minu meelest tegelikult palju toredam , kui neid on töövihikus lahendada sellistes meeletutes kogustes , nagu neid mõnikord ette pannakse , on palju lahedam neid õpilastel lasta ise teha . sest et läbi selle , kui õpilane teeb ristsõna , siis ta õpib ikkagi tegelikult meeletult palju . nii , aga kas äkki kellelgi on veel mõni lahe ristsõnade keskkond pakkuda , et mida tema on kasutanud
et küll on siin ju neid puzzle maker eid ja siis tegelikult ju saab ka learning apps'is teha ristsõnu , et keskkondi on palju ja noh , tegelikult ongi hea alati , kui neid on palju , sest et sellisel juhul , kui mõni ei tööta , siis on alati teine võtta , nii et võite panna siia siis neid , et milliseid keskkondi veel olete kasutanud ja mida siis soovite teistega jagada , et noh , et see on päris põnev maailm . Ahaa , vaadake , missuguseid keskkondi , nii et noh , näete , päris palju , et mingisugusel hetkel võiks teha lausa sellise veebiseminari , kus siis oleks nende erinevate keskkondade võrdlused , et me just arutasime sellel õppeaastal , et peaks selliseid veebiseminare tegema , kus võtmagi , et mingi pilditöötluskeskkonnad ja valima mingid need tippomad välja ja näitama neid . Et teinekord me räägime ainult uutest , aga on ju ka väga palju toredaid vanu . Nonii , aga ma usun , et siit täiesti , eks ole , uus selline lemmik sündis , mida võiks katsetada ja mida võiks proovida , jah , Eclipse on ka üks selline ka päris vana ja väga hea keskkond ja seal oli ka minu meelest selline veebiversioon , nii et näete , nüüd teil tuleb siin järjest neid keskkondi , mida siis pärast õhtul saate proovida ja katsetada , nii et neid on palju-palju . Ja mõne kohta , kui koolielus juhendit ei ole , siis kõik on oodatud , nii et võite aga oktoobrikuuks neid teha . nii , aga kas selle keskkonna osas on küsimusi ? Et siin on veel üks variant , on Find Crossword ja siis ma põhimõtteliselt saan ka leida neid ristsõnu ja mis juhtus meil koolis , nimelt meil tegi õppealajuhataja selle sama keskkonnaga ristsõnad valmis ja siis pakkus õpetajatele esialgu lahendada kooli ajaloo kohta ja siis eesti keele õpetaja kohe guugeldas ja leidis selle ristsõna üles . Aga noh , ta ei saanud ligi selle ristsõna siis nendele lahendusvariantidele , nii et ta pärast on Google'is otsitav , kui te olete ristsõna valmis teinud . Nii et noh , et sellega peate nagu arvestama , et noh , et kui näiteks pealkirja panete ja tahate , et võib-olla õpilased seda ei leiaks . Vot seda ma ei tea , kas sellisel juhul ka , kui konto on , et kas seal saab siis privaatseks muuta või ei saa , et kuna see kontode asi on siin tasuline , siis näete , siis ma ei hakka endale sellepärast maksma , et seda näha , et kas ta on või ei ole . Aga noh , siis on , ma kujutan ette , et siis saab , no vot siin on , näete . Ahah , näete , ikkagi privaatsus , et ma saan ikkagi määrata , et ta ei ole mul Google'is otsitav ja leitav , nii et siis ma saan seda teha  aga noh , ma usun , et ega see ei ole just kõige halvem variant , kui ta on ka pärast leitav ja kui tihti nüüd õpilased lähevad seda üldse otsima ja vaatama ja kui nad vastuste võtit niikuinii ei tea , siis minu meelest seal vahet ei ole . Aga te võib-olla ise leiate mõne laheda ristsõna , mis keegi teine on teinud ja saate kasutada , nii et see ongi hea . Ja noh , jah , tõesti see , et kui ta on kõigile avalikult nähtav , et kas ma teen asju korralikumalt , et sellest on ju väga palju räägitud , et meil internet noh , vaikselt prügistub , et ega meil siin mingeid variante ei ole , et kui te õpilastega ka proovite , küllap tuleb selliseid vigaseid ja mitte kõige paremaid , nii et noh , sellega peab arvestama , seda rohkem me peamegi rääkima sellest , et kuidas asjad on õiged ja kuidas asjad on valed . No nii , aga siis selline tore keskkond , mida saate proovida ja siis Katrin Uurmann siis saatis selle juhendi  nii , aga lähme nüüd edasi järgmise keskkonna juurde , Inkscape . Ja ma ei tea , kas te olete seda kasutanud , tegemist on siis vektorgraafika keskkonnaga , kus siis saab sellisel viisil joonistada , et nii , ma panen teile lingi ka kohe , et ma saan pärast siis kasutada neid pilte näiteks kas logodena või et noh , et teatavasti pilditöötluses jagatakse programmid siis rastergraafikaks ja vektorgraafikaks . Ja põhiline vahe siis selle raster ja vektorgraafika vahel on see , et rastergraafika puhul , kui ma pilti hakkan suurendama , siis hakkavad tulema välja need pikslid , et ta läheb selliseks sakiliseks , et noh , te olete kõik neid fotosid näinud , mis on väga väikesed ja siis kui suurendate , siis ei ole kassi enam näha , vaid on ainult ühed ruudud näha .
aga vektorgraafika puhul on siis lugu teistmoodi. Vektorgraafika puhul tegelikult see pilt mõnes mõttes koosneb nagu valemitest ja kui ma mingisugust osa sellest suurendan, siis automaatselt arvutatakse siis kogu see muu osa ka ära, nii et selle tõttu vektorgraafikat kasutatakse just hästi palju igasuguste selliste, nii nagu ma võtsin, logode ja kujundamistel. Ja vektorgraafika programme on ka erinevaid, et üks tasulisi ja siis enam tuntum on Corel, aga nüüd ma ei tea, kui palju te olete kokku puutunud Inkscape'iga, et kas keegi on seda proovinud ja kui on proovinud, siis kuidas on välja tulnud, et tegemist on siis programmiga, mille te peate endale arvutisse alla laadima, et veebipõhiselt seda teha ei saa. Ja ta on siis vabavaraline, ta ongi spetsiaalselt siis arendatud nii, et teda saaks kõik kasutada, tal on oma siis kodulehekülg, kus saab ta alla laadida ja kus on tal siis ka oma selline kogukond ja kasutajaskond ja kõik see. Jah, tõesti, koolielus oli kunagi e-kursus, et kui ma googldasin, siis ma otsisin, et noh, et kas on selliseid häid eestikeelseid juhendeid sellele. Et noh, ma sellist väga pikka ja ülevaatlikku isegi ei leidnud praegu, aga nägin ka, et koolielus on e-kursus olnud ja Merle ütleb ka, et soovitab seda soojalt. Aga kuidas siis mina nüüd selle Inkscape'i juurde jõudsin, siis põhjus oli eelkõige selles, et ma pidin koolis tegema erinevaid juhendeid 3D printeri jaoks. Ja ma ei tea, kui palju siin nüüd teie hulgas on neid, kellel on koolis 3D printer, ja kes peavad sellega toimetama, siis noh, see on siis selline tore asi, mis on ju väga, väga lahe, kui ta midagi printib, aga hea oleks ju ka sinna midagi luua. Ja meie kasutasime oma koolis programmina Tinkercadi ja Tinkercadi programmiga juhtus siis see, et noh, et ühel hetkel sai nagu see veebipõhine võimalus, et noh, natukene otsa või tuli otsida teisi lahendusi. Ja kuna Tinkercadi programm võttis sisse ka vektorgraafikat, siis ma otsisin mingisugust kõigepealt veebipõhist programmi, millega teha, aga veebipõhised nii hästi ei töötanud ja siis lõpuks siis võtsin kasutusele selle Inkscape'i. Ja ühesõnaga ühendasin ära selle Inkscape'i ja 3D printimise. Nii, aga kui palju on siin nüüd neid, kes on siis selle 3D printimisega juba oma koolis kokku puutunud või kellel on printer, et võite kirjutada ka. Ja siis oma kogemusest, et kas teil on olete vektorgraafikaga sellele 3D printerile lähenenud või mõnele programmile. Nii, Merle ja Aimi kirjutavad, et ei ole, aga muide see ei takista absoluutselt seda modelleerimist, sest isegi kui 3D printerid koolis ei ole, siis õpilastele see 3D modelleerimine väga meeldib. Ja tihti on võimalik neid asju välja printida ka hoopis kusagil mujal, et noh, tuleb lihtsalt vaadata, kas on kõrval mõni kool, kes on näiteks valmis seda tegema või on siis mõni asutus, kus on see printer olemas ja need 3D printerid on ju ka niimoodi, et Tallinna linn näiteks nüüd kinkis kõikidele koolidele veel 3D printeri, nii et ma usun, et nad jõuavad õige varsti veel paljudesse koolidesse. Aga nüüd siis Inkscape'ist, et ega siis seda Inkscape'i ei pea siis ainult 3D printimiseks kasutama. Ma lihtsalt rääkisin, et mis minuga juhtus. Et kui ma võtan ta nüüd oma arvutis lahti, siis saan teile kohe ka seda programmi natukene näidata, et tal on ääretult palju võimalusi. Et noh, et ääretult palju, et noh, et tüüpilise sellise joonistusprogrammina on tal siis jälle siin vasakul pool on erinevad tööriistad. Kõigepealt noh, need ülemised, nendega nüüd suurt siin esialgu midagi teha ei saa, et esimene võib-olla on siis see, et ma saan teha siis mingisuguse sellise ristküliku. Ja ta jätab meelde üldiselt selle, et mida ma nagu viimasena tegin ja mis värvid ma valisin, et kohati see mind isegi segas. Et siit ma saan siis ära määrata, kas ta on täidetud või millisel viisil ta näiteks on täidetud. Ja kuidas noh, mis värvi on näiteks nüüd tema see serv või noh, kõike selliseid asju ma saan siin väga kergelt määrata ja lohistada nii teda suuremaks kui teda väiksemaks ja teha siis igasuguseid erinevaid asju. Siis on siin edasi on noh, ka igasugused sellised noh, kuubikumoodi asjad, ringid, et neid joonistusasju on palju,
noh, lihtsalt kujundid, igasugused spiraalid, millega saab lahedaid asju teha, pliiats näiteks, millega joonistada. Ja siis on siin igasugused suled ja kirjutamisvahendid, nii et noh, et kõike nagu on väga erinevaid. Noh, selle teksti kirjutamiseks see spray, see, kus juures paljundab hoopis seda, et mida ma siis viimasena joonistasin ja nii edasi. Ja kui ma nüüd mingisuguse asja olen siis ära teinud, siis siin üleval tegelikult tekib terve hulk mul erinevaid tööriistu. Ja siis siia paremale tekib neid. Nii et, no, et neid on palju. Plus vaadake, kui ma nüüd siin üleval veel klikin nende menüüde peal, siis noh, neid on nüüd ka nii, et, no, et päris erinevaid asju. Ja üks asi, mis nüüd võib tekitada natukene küsimusi, on see, et see programm on võimalik endale ka panna tegelikult eestikeelseks. Minul on ta praegu inglisekeelne, ma kohe ütlen ka miks, aga ma näitan, kuidas saab eestikeelseks. Ma võtan edit ja võtan siis selle preferentsis ja siit ma saan siis valida näiteks eesti keele Estonian. Nüüd ta panen ta kinni, panen programmi ka korra kinni ja kui ma ta nüüd uuesti lahti teen, siis ta avaneb mul eestikeelsena. Ja no võt, ja on kohe eesti keeles olemas. Aga mina panin ta siis endal inglise keelseks eelkõige selle tõttu, et kasutada siis erinevaid juhendeid. Et kui nüüd näiteks õpilastega hakata seda programmi kasutama, siis kui programm on noh nii võimekas nagu see siin on, siis on väga igav hakata tegema nii, et noh, nii nüüd kõik teevad ühe ristküliku, nii joonistasid ära, võt, noh, nüüd läheme kuhugi siia, vaatame neid mingeid sõlmekohti ja kõike muid asju, et noh, et teeme siia midagi juurde ja nii edasi, nii et noh, et see, no, see läheb nagu nende jaoks tüütuks ja nad ei taha sellega siis enam tegelda, et see on igav. Et palju lahedam on siis teha selliseid asju, et ma kasutan mingisuguseid YouTube'i videoid. Et ma lähen näiteks siis YouTube'i. Nii, ja panen siis sinna otsingusse, panengi Inkscape ja tutorial, no näiteks for beginners. Ja otsin mingisuguse sellise asja, et mida ma siit siis teha tahan. Et näete, siin on hästi palju asju, et mingisugused igasugused, kuidas mingeid logosid teha. Ja läbi selle, kui ma teen läbi ühe sellise tutoriali, siis ma õpin väga palju, et, no, et mina ka, kui ma hakkasin neid asju tegema, siis no, ma mäletan, et seda tutorialit ma näiteks kasutasin. You need a website. Why not do it yourself? With Wix, you can create your own professional website. Nii, no nüüd mul tuli reklaam peale. Ja siin on siis, sellel on siis kõik näha, kuidas ta teeb, mis moodi ta teeb. Ja kuna see on videojuhend, siis on ka õpilasel väga kerge seda teha, isegi kui ta keelest aru ei saa. Nii et, no, et lasta kõigepealt luua midagi sarnast, nii et see õpetab nagu programmi päris palju. Ja ütleme, et loomulikult neid juhendeid eesti keeles on vähem, aga nüüd ma tegin ühe juhendi, siis tegin kooliellu, mis noh, on väga selline kerge ülevaade, et väga kiirelt räägib, mis see on. Et see tegelikult ei õpeta suurt mitte midagi. Ta teeb pigem programmist ülevaate ja näitab siis, et kuidas keelt vahetada. Ja selleks, et noh, et mina saaks nüüd näidata, mida siin siis konkreetselt teha, siis ma juba tegelikult ühendaks ära selle Tinkercadi ja Inkscape. Nii, kui suur on nüüd teie kogemus Tinkercadiga? Tinkercad on siis 3D modelleerimise programm ja ma muide avastasin, et ma olen Tinkercadi esimese juhendi teinud juba aastal 2012, kui veel ei olnud absoluutselt veel mingitest 3D printeritest üldse juttu. Muide, kas te olete märganud seda, mis on juhtunud koolielu portaaliga, et kui te Google Chrome'is vaatate, siis need YouTube'i ekraani videod ei lähe siin tööle ja mul on ka palju kirju saadetud selles osas, et oi, et juhend on ära kadunud, kas saaks asendada. Aga tegelikult on siin hoopis brauseri küsimus ja kui te lähete siia paremale üles sellele aadressi reale, siis te näete, et siia on tekinud selline kilbi märk, kus on siis rist peal. Ja kui ma selle peal klõpsan ja panen siis load unsafe scripts, siis mul ilmub see video ilusti nähtavale.
nii et ma saatsin selle juba koolielu tehnilisele meeskonnale ka, et andsin teada, et noh, et aga kõik ei taba hakata siis otsima, et kus siin, mis siin siis võib viga olla. Ja noh, et tegelikult need ükski video ei ole ära kadunud, et nad lihtsalt ei ole nähtavad. Nii, ja võt siin on siis olemas see Tinkercadi kunagine juhend, mis ma tegin ja siis ta tundus mulle ka väga lahe ja õpilased on valmis siis sellega tegutsema, nii nagu ma teile ütlesin ka sellisel viisil, et nad üldse ei ole, noh, 3D printerid koolis ei ole, sest nende jaoks juba see mõtlemine või see on nagu huvitav. Ja õpilased muide siin ka on väga erinevad, et algklassi õpetajad teavad, et on õpilasi, kes oskavad voltida ja on neid, kes ei oska voltida, siis origaamit ja siis 3D-ga on muide sarnane asi, et paljude jaoks on see hästi keeruline, sellepärast, et neil on see mõtlemine, ütleme sellises kolmedimensioonilise maailma panemine kahedimensioonilisel on hästi keeruline. Ja siin on siis juhendid selleks, kuidas luua kontot Tinkercadi, aga kuna nüüd meie oma koolis kasutame seda varianti, et me ühendame konto Google kontoga, kuna kõigil õpilastel on Google kontod, mis teeb ka toredaks selle, et ma saan ka juba esimese klassiga 3D modelleerida, mul ei ole probleeme, et siis on juhend ka selle kohta. Ma panin selle siia sellepärast, et, noh, et see on nagu siis noh, meie õpilastele, aga võib-olla ka teistele koolidele. Nii Maris kirjutab, et Tinkercad tundus kuidagi väga tuim ja ta on kasutanud Google SketchUpi. Ja näete, siin on pannud veel neid erinevaid keskkondi ja siis väga põnev, väga põnev. Et miks meie jäime oma koolis Tinkercadi juurde? Me oleme ka kasutanud 1-2-3D disaini ja tõesti ka seda Google SketchUpi. Siis Tinkercadi kõige suurem pluss on see, et ta on veebipõhine. Ja kui temaga midagi teha, siis kui laps läheb koju, siis väga tihti on nii, et kui klassiga teha, siis nad järgmisse tundi tulevad ja mingi osa klassist on juba jumal teab, mida seal loonud ja välja mõelnud, et need objektid jäävad tal kõik alles. Aga ma näitan siis ära, et mida meie oleme siis oma koolis teinud või kuidas meil siis see asi käib. Et siin on need juhendid ka olemas, ma lähen Tinkercadi keskkonda ja tegelikult esimene, nii panen sign in. Te võite endal ka proovida täiesti luua kontot või ühendada ära mõne teise kontoga. Nii. Voh. Ja mul on siis näha siin nüüd need minu erinevad disainid, et mida mina olen teinud kõigepealt. Et neid on siis päris palju praegu nad siin mul laevad ka, sest et ma olen päris palju katsetanud, et neid juhendeid teha ja kõike muud. Aga selleks, et nüüd uut teha, selleks ma klõpsan siis lihtsalt siia, et create new design, et loo uus design. Ja siis esimene asi, mida meie teeme oma õpilastega, on nõnda nimetatud võtmehoidja. Et see on kõige lihtsam teha ja ta näitab selle programmi omapära nagu ära. Ma näitan, kui kiirelt see tegelikult käib. Et mul on siin siis see pind, kus ma saan siis liikuda nii, et ma klõpsan siin neid nooleks või alati kodu nupul siis jõuan siia, saan nagu keerutada, suuremaks teha, väiksemaks teha. Ja siis on siin erinevad kujundid siis. Ja noh, geomeetrilisest kujunditest näiteks valin selle silindri, panen ta kõigepealt paika, lohistan ta nüüd nii suureks nagu ma tahan. Vaatan kõrgust, et mitu ta on. Kui on 3D printer olemas, siis on nagu hea, siis saab pärast välja printida ja vaadata, et kas need on noh, kõige paremad ja optimaalsemad need. Ja siis teen talle, kui ma olen selle paika pannud, siis teen talle näiteks panen peale, meie oleme esimene pannud sellised nimetähed. Lohistan selle siia. Nüüd ma selle pean siis natukene tõstma selliseks kõrgemaks. Lohistan ta siia peale. Vaatan jälle, mitu millimeetrit ta jääb. Ma saan teda teha suuremaks ja väiksemaks. Noh, selline A-tähega. Ja siis panen augu. Et noh, võtmehoidjal peab ju olema auk. Nii hopsti, auk ka paika. Ja kui ma nüüd kõik ära grupeerin, grup, siis näete, minu esimene 3D disain on tehtud. Ja sellise asjaga saavad tegelikult hakkama juba ka siis esimese klassi õpilased, et see on nagu selline meie alati esimene objekt, mis nad teevad. Ja selle kohta on ka olemas juhend,
täpselt videojuhend , nii et me kunagi ei õpeta selliseid keerulisi programme õpilastele niimoodi , et ma klassi ees näitan ja nad peavad järele tegema , sest nad on väga erineva kiirusega ja kes jõuab kiiremini , jõuab siis teha keerulisemaid asju või võtta järgmise asja ja kes siis vajab aega , et nemad siis võtavad , vaatavad seda videot kauem . nii et noh , et videojuhendid just selliste asjade puhul on väga otstarbekad . no tundus ju lihtne , eks ole , et noh , et räägitakse , et see 3D modelleerimine on hirmus-hirmus keeruline , aga näete , praegu ma tegin vähem kui minutiga , tegin võtmehoidja valmis . ja kui me siis selle Tinkercadiga edasi läheme , siis järgmine asi , mida me teeme , on siis sellise looma modelleerimine . et ma lähen nüüd tagasi oma nende siis enda disainitud asjade juurde ja noh , ütleme see looma modelleerimise selline noh , kõrgpilotaaž on siis näiteks see lammas . lapsed alati ütlevad , et aa , et kas me ei saaks musta lammast , et siis ma olen paar musta lammast välja printinud . ja siin on nüüd , mis siin siis muutub ? et näete , lammas on mul siis siin . noh , näete , selline armsakene ja ta on tegelikult , ta koosnebki sellistest pallikestest . ja nüüd on , muutub siis see , et kui võtmehoidjal ma olin siis selle ühe tasapinna peal ja eriti ei pööranud neid kujundeid , siis nüüd tuleb see , et ma pean hakkama neid asju pöörama , et kui ma nüüd võtan mingisuguse kujundi , noh , ma tahan siia midagi peale panna veel , näiteks selle mingisuguse kera , nii , siis ma pean lisaks sellele , et ma pean teda kuidagi tõstma üles , tegema suuremaks , panen ta kuskil paika , nüüd pean ta natukene suruma siia alla , et nüüd ma pean nagu hakkama mõtlema juba niimoodi , et ma pean hakkama pöörama , siit ta kusagilt ulatub välja , noh , näiteks mingile tibule silmade panemine , see on ikka mõne jaoks ikka selline keeruline asi , et noh , et ta peab nüüd kogu aeg pöörama ja vaatama ja kui ta midagi saab valmis , noh , näiteks , et see on nüüd ideaalses kohas , siis ma lasen neil kohe selle ära grupeerida , et ta seda hiljem laiali ei lohistaks . nii et siin on siis , koolielus on siis see looma modelleerimisel on esimene juhend on tibu , nii et noh , siin ma kerin natukene edasi , et te näete , no vot näete , selline , et kuidas panna nokka ja saba ja kuidas seda kõike panna , nii et noh , et see on või põhjad alt ära lõigata , et see on juba siis natukene selline teine etapp , ja kui nad kõik suudavad selle tibu ära teha , siis nad võivad juba ise mingisuguse looma või asja siis välja mõelda , et noh , et sellega nad pusserdavad ikka päris sellise ilusa tunni , et noh , et seda paika saada . ja siis noh , ma räägin ka , et kui me 3D printerisse läheme , et näiteks seda nokka on raske printida , et siis kuidas panna nokale näiteks tuge alla . nii et noh , et need on siis need esimesed ja noh , kui Maris ütles , et Tinkercad jäi talle tuimaks , vot siis oligi võib-olla põhjus selles , et meil juhtus sama , et nüüd , et me võtmehoidja tegime ära , looma tegime ära , noh , siis tegime igasuguseid maju ja kõike muud seal ja siis tundus juba ka , et noh , et natuke , et tahaks nagu võimekamat asja saada . ja siis ma avastasin selle , et tegelikult on võimalik siis siia sisse tuua , kui ma lähen nüüd siia ülespoole , import , ja ma saan siis erinevaid faile tuua sisse . ja see tegi nüüd asja põnevamaks , sellepärast et see võimaldas mul siis mõelda natukene edasi ja tegelikult ühendada selle 3D disainimise siis vektorgraafikaga . ja näide siis sellest , et näiteks seesama võtmehoidja või kui ma kasutan siin neid tähti , siis need tähed on ju noh , sellised ühtemoodi , et siin on küll ka oma selline community , kus saab igasuguseid asju otsida ja nii edasi , aga kui ma nüüd võtaksin selle Inkscape'i , võtame täiesti uue dokumendi , hops , ja kui ma nüüd siia kirjutaksin , kirjutame siia näiteks koolielu , ma saan siis vaadata , mis fondis ma tahan , et see oleks kirjutatud , nii , noh , näiteks sellises huvitavas fondis , noh , las see suurus jääb ja nüüd ma pean tegema siis ainult sellise asja , et ma pean muutma ta nagu praegu ta on tekst , aga ma pean ta siis välja valima ja muutma ta siis niimoodi , et objekt trajektooriks , nii . ja kui ma nüüd siis selle salvestan , salvestab selles SVG formaadis , paneme koolielu , näete , mul siin 3D kaustu kui palju ja salvestan ta oma siis töölauale
ja kui ma nüüd teen lahti siis selle sama Tinkercadi choose file ja otsin siis desktopilt üles siis selle koolielu faili, koolielu, open, siis ja panen nüüd import. Ma jätsin esialgu nüüd 100%, aga võib juhtuda, et ta tuleb nüüd liiga suur, tavaliselt tuleb väiksem panna. Nii. Praegu midagi siin, kas ta nüüd jäi siia alla? Nii kui ta jääb alla? Ei, ma proovin, kui ma panen nüüd 20. Import. Aha, no näete, siin ta ongi. Ja nüüd on see koolielu mul siin olemas ja ma saan selle koolielu siis panna hoopis siia asemele. Et ma võtan need ära, võtan ungroup, kustutan nüüd ära selle, oih, undo, undo, undo. Nii tuli tagasi, et ungroup ma pean nüüd kaks korda, kõigepealt ma saan selle siit ära kustutada. Ja nüüd ma pean uuesti, kuna ma ju grupeerisin kaks korda. Nii. Ja nüüd võtan näiteks selle A tähe ära ja nüüd ma saan siis siia panna hoopis selle koolielu, mis on siis kirjutatud hoopis huvitavamas kirjas. Ja näiteks selliseid asju me tegime emadepäevaks, et noh, et igaüks mõtles välja, et seal oma ema eesnime tähega mingisuguse asja. No nüüd on see auko mul nüüd siin natuke paha koha peal. Ja noh, ta näeb hoopis, eks ole, teistmoodi välja, nii et noh, et selekteerin jälle ära, grupeerin ära ja saan... Saan hoopis uut moodi selle võtmehoidja. Ja need juhendid on siis siin sellised, et esialgu oli siis lihtsalt teksti modelleerimine. Siis selle teksti kujundamise puhul, siin me läksime siis juba nii kaugele, et, no, et nad saaksid seda teksti panna, siis noh, näete sellise mingisuguse joone peale, et kuidas panna teksti joone peale. Seda juhendit saab ka väga edukalt kasutada õpilastega näiteks siis, kui kujundada nendega mingisuguseid kaarte. Et siis on samamoodi vaja teinekord teksti panna sellisel kujul, et, no, et ta ei tuleks nagu otse, eks ole. Nii et, no, et siin on siis selle kohta näidatud. Ja noh, siis pärast jälle noh, erinevad võtted, kuidas seda teha. Ja siis näete, kuidas siis see sama asi jõuab siis sinna Tinkercadi keskkonda. Või siis saab ka igasuguseid kujundeid sinna Tinkercadi keskkonda panna, et kui ma nüüd selle sama Inkscape'iga näiteks joonistaksin mingisuguse, noh, joonistame jänese, võtan siit nüüd siis selle pliiatsi, joonistan kõrvad, noh, selline kahtlane jänes tuleb mul välja, nii hopsti, näiteks sellise. Ja muide ma kasutan siin joonistamisel siin üleval seda, et seda silumist, et mida rohkem ma neid jooni silun, seda rohkem ta teeb ilusamaks. Et kui ma nüüd kustutan korra selle ära, et näidata, et mis vahe seal jääb. Et kui ma nüüd võtan pliiatsi ja see silumine on üks ja nüüd hakkan joonistama. Hop, siis näete, ta jääb selline hästi konarlik ja on kohe näha, et käsi on värisend ja tegelikult joonistada ei oska. Aga kui ma nüüd näiteks noh, ka mingeid logosid joonistades, aga kui ma nüüd valin pliiatsi ja panen nüüd selle silumise siia kusagile natukene edasi, siis kui ma nüüd joonistan, isegi kui mu käsi siin väga väriseb, siis mul noh, tuleb näete selle joone teeb ta ilusaks. Ja noh, pärast on võimalik siia neid trajektoori punkte veel juurde panna, et kui ma tahan siin nüüd midagi täpsemaks panna, näete, panen neid punkte juurde, siis ma saan lohistada siin neid asju siis pärast, noh, kuidas ma tahan, et igat pidi neid punkte, nii et ta oleks nagu rohkem jänese mood. Ja noh, kui on see kõik ära pandud, siis ma pean jällegi muutma ta selle trajektoor objekt trajektooriks. Ai, siin tegelikult ei ole, siin on ta juba olemas. Ja nüüd ma lihtsalt salvestan ära. Salvesta kui. Paneme Janes talle nimeks. Ja võtan siis jälle selle sama programmi lahti. Choose file. Ja näete, Janes on siin olemas. Open. Import. Hop. Ja nüüd näete, tekis mul selline jänese asi siia.
ja saan jälle teda siis paigutada. Noh, see nüüd eriti ilus jänes ei ole, selline moodne jänes, ütleme niimoodi. Ja siis vaatame korra, et mis juhendid mul siin veel oli. Et siis on olemas siis see jututäring, see ongi tegelikult nüüd selle jänese moodi asi, et kui ma selle lahti võtan, siis siin õpetatakse seda, et kuidas siis valida nagu täring välja. Nii, siin on siis see täring ja siis teha nii, et iga külje peal oleks tal mingi eri kujund, välja arvatud üks külg, et noh, mille pealt ta prindib. Ja need jututäringud on selles mõttes väga kasulikud, et kui lastega neid näiteks kujundada, siis eesti keele õpetaja saab neid kasutada. Et nad veeretavad näiteks täringuid ja siis saavad seal täringu pealt noh, mingisuguse looma või ükskõik mingi asja ja peavad hakkama juttu rääkima, et jutt läheb edasi, et see on noh, hästi, näete siin ma joonistan siili siis, et hästi populaarne on see jututäringute kasutamine. Nii, ja siis Merle küsib, et tinkerkäädis kui grupeerida, siis kaovadki värvid ära, jah. Aga üldiselt, kui asi läheb sinna 3D printerisse, siis ei ole üldse vahet, mis värvi need asjad on. Need alguses õpilased ka, et nende jaoks on värv hästi oluline, et ma tahan ikka seda värvi ja teist värvi. Ja siis kui ma ütlen, et aga et nad oleneb sellest, et mis värvi printeri lõnga meil on, et vastavalt sellele see tuleb, et noh, siis nad saavad aru, et värvi ei ole oluline. Aga jah, ta grupeerib ära ja siis on ühe värviline see asi. Ja no näete, siin siis näitab selle jututäringu tegemise võimalusi. Ja siis muidugi piparkoogi vorm, et ma tean, et Maris tegi ka hulgaliselt piparkoogi vorme ja Maris kasutas Google SketchUpi vist, eks. Ja need piparkoogi vormid tulid nagu väga ilusad. Et mina tegin nüüd täpselt samad juhendid piparkoogi vormi tegemiseks, aga nüüd siis selle Inkscapeiga. Ja mõtlesin ka veel tükka aega, et äkki siis te prooviks ka teha Google SketchUpiga, aga samas mulle jälle tundus see nagu lahe, et ma saan vektorgraafikat ka lastele õpetada, mis neile võibolla nii hirmsasti alati ei meeldigi ja siis teha ka piparkoogi vorme. Ja me tegime neid vorme ja seal oli muidugi niimoodi, et me tegime ka valmis piparkooke ja noh siis igasuguseid vigu tuli seal ka välja, et mis on nagu selle 3D printimise juures hea, on see, et ma saan kohe vaadata, kuidas see asi mul töötab. Et kas hästi või halvasti ja siis, et noh, printida uue asja välja. Et kui ma niisama modelleerin, siis ma tegelikult ei tea, kuidas see päris elus välja näeb. Et meil gümnaasium on teinud erinevaid, noh, näiteks teevad mingeid väikseid vaase ja siis ka käivad printimas ja esimesed ei tule üldse see, mis nad mõtlesid ja siis kogu aeg teevad neid asju ümber. Nii et see prototüüpimine on hästi oluline. No siin tuleb selline piparkooki vorm, mis teeb siis päkapiku kujulisi piparkooke ja siis ma teen nagu ühe sellise väikse templi ka siia juurde, mis siis võimaldab seda päkapiku nägu veel teha sinna sisse. Nii et, noh, et see on just minu mõelest hästi tore, et saab enda neid vorme teha ja Marisel oli ka need väga lahedad pildid veel nendest piparkookidest ja kõigest muust. Ja ma olen siis noh, teinud ka selliseid piparkooke, millele saab peale siis nime vajutada. Et noh, et kellelegi sünnipäevaks, et nagu tema küpsise vormid, et mingi küpsise vorm ja siis sa sinna sisse paned nime, aga noh, esimene katsetus ma muidugi ei arvestanud seda, et see peab mul peegel pildis olema, nii et siis olid väikesed sellised vead tulevad ka ette seal. Ja viimane juhend tegelikult nüüd ei puudutagi nii palju siis seda 3D printimist, aga pigem seda, et kuidas muuta siis see sama raster graafika pilt, millest ma ütlesin, et, no, et näiteks mingisugune foto siin luigest või liblikast, et kuidas muuta siis raster graafika pilt vektor graafikaks. Ja see tähendab, et näiteks ma saaks selle sama luigest pärast teha mingisuguse selle logo endale või siis kasutada teda ka 3D printimises ära, sest näiteks lapsed ütlesid, et nad teeksid jututäringud küll, aga nad väga hästi ei oska näiteks neid loomi joonistada, et kui ta nüüd otsiks kusagilt selle mingi kassi kontuuri pildi, et kuidas ta saaks seda kasutada. Ja noh, siin juhendis siis on täpselt ära näidatud, et kõigepealt, et kui ma võtan siis mingi sellise mustvalge joonistatud asja, et kuidas ma saan siis selle ära teha, näete see vektoriseeri raster pilt on siin täiesti olemas. Ja siin videos ma siis selgitan selle ära ka, et kuidas see asi siis käib. Ja saan ta ilusti vektorgraafikasse ja nii nagu ma ütlesin, et tihti need
asjad , et eriti mis puudutab kujundamist , siis ongi nagu parem , kui ta on vektorgraafikas . ja no näete , nüüd on kohe näha , eks ole , et vektorgraafikas liblikas ja siis näete see rastergraafikas , et vektorgraafikas venitan , palju venitan , ta on ikka sama ilus liblikas . ja siis teine asi , et kui mul on selline foto , et noh , et mida ma siis sellisel juhul teen , et kuidas ma saan siis ühest sellisest fotost teha siis vektorgraafika pildi ja loomulikult ta ei jää mul siis sellisel kujul päriselt , nagu on noh , ütleme selline foto , vaid noh , et ta ikkagi muudab seda natukene ära , et ta näeb rohkem välja siis selline , ma lähen korra tagasi , et noh , et näete siin nagu noh , maaliline või et noh , et tunneb need teatud värvid ära . või siis kuidas ma näiteks saan sellisel viisil teha , et mul on foto , ma joonistan talle piirjooned ümber ära selle foto järgi , noh siin luigel ka , näete , panen neid punkte juurde , üritan siin olla üpris täpne või kuidas siin teha nurgeliseks , et noh , et see on siis kõik siin näidatud , noh näete , nüüd on juba päris täpne selle luige osas ja pärast võtan pildi alt ära ja mul on olemas siis see luige kujund . et noh , et selliseid ülesandeid võib ka oma õpilastega teha , mitte siis ainult noh , et seda , mis oleks tingimata 3D printimisega seotud . aga no igasugused kujundustööd , need tulevad eluks nagu väga kasuks , et küll igasuguseid voldikuid ja kõike muid asju teha , et siis peaks neid asju oskama . nii , aga nüüd siis Maris saadab meile ühe juhendi veel juurde . vaatame , teeme selle korra lahti ka 3D õpiku jaoks õpilasblogis , kuidas teha piparkoogi vormi . nii et kui Maris on nõus , siis äkki me paneme selle ka kooliellu , et siis saame järgmisel korral rääkida siis natuke sellest Google SketchUpist ja sellest , et kuidas siis seda kasutada ära selles 3D printimises ja muide Google SketchUp on ka üks õpilaste tohutult suur lemmik , et nad on valmis sellega nagu töötama pikalt ja ma olen näinud õpilasi , kes selle lihtsalt lahti võtavad ja lihtsalt naudivad , et oo , kui lahe on selles midagi teha , oma tuba ja kõike muud . et meil isegi nüüd üks gümnaasiumiklass just planeeris oma toa ja siis üks tüdruk hakkas ka , ütles , et oh , et kui seda saaks veel välja printida , ma ütlesin , et aga miks mitte , et teeme sellised väiksed miniatuursed välja prinditud oma toad , et siis on unistuste tuba on kogu aeg silme ees ja siis on pärast meeles , et mille poole minna . no nii , aga täna olidki meil need kolm vahendit , siis ristsõnade tegemine , siis natukene Inkscape'i , ma usun , et te saite aimu , mis programm see on , ja siis ka Tinkercad'i , et need , kes nüüd 3D printimise modelleerimisega pole seotud olnud , et kuidas teile tundus , et kas seda annaks ka kasutada sellisel viisil , kui koolis 3D printerit ei ole . et noh , minu jaoks on hästi oluline just see ruumilise mõtlemise ja selle arendamine , et selle tõttu , nagu te nägite , et minu esimene juhend 3D modelleerimise osas oli juba aastal 2012 tehtud , et kui teil on need aktiivsed õpilased , kes on tõsised fännid ja hakkavad modelleerima , siis uurige , teie lähedal kindlasti on mõni kool , kus on olemas 3D printer ja ma arvan , et keegi ei pahanda , kui ühendust võtta ja paluda luba , et noh , et kas saab ka see agar õpilane oma asju välja printida . ahah , no vot , nii et Merle ütles , et paneb Tinkercadiga , hakkab koostööd tegema ja Inkscape'iga , nii et väga hea . no nii , aga võite veel esitada siin küsimusi , et aega meil veel natukene on , aga kuna vahendeid oli täna vähem , siis ma arvan , et ei ole ka hullu , kui me veidi varem lõpetame , aga muidugi küsimused ka nüüd veel , et kellel tekkis , siis andke teada ja kui kellelgi on mingi lahe juhend või lahe keskkond kusagil sahtlipõhjas või arvutikõvakettal olemas , siis andke aga teada , saatke kooliellu , sest et koolielu töövahendid on täpselt sama head , kui teie nad teete , nii et koolielu ootab . nii , rõõm kuulda , et huvi on teil tekkinud , et suur tänu kõigile , väljas küll vist nüüd eriti ilus ilm enam ei ole ja on pime ka , et õue ma teid saata ei saa , aga ilusat õhtut teile ja nädala jätku ja nagu te nägite , siis veebiseminaride kava on üsna tihe , nii
et loodan , et huvilisi jätkub igale veebiseminarile ja tänaseks siis ilusat õhtut .